Romita, Meitei nupinu, numeinu, Jessica chun ipi dinga jumu a nahin hou u ham, sum muna dinga nahin hou u hilou dan kahin hilchet tu chu, o, video kahin sep tu chun nakingai ta. Romita, Jessica a nahin tamna jeh u chu, nangaida vanga chu, najon behseh u, najumu jeh uva tia chu hung pao kha nahin hou kha u chu. Gal nabol leu phatechan bol thim tauvingem. Ipi dinga numei ho pou, keiho numei ho pou, nakai lele uva keu chaiseh na. Ipi dinga Oliver Chongloi ti ho jong chu, a-ang ho pou na atlhah peh uva, nasuhset uva natha u. Chujeh a chu min ajummo mong nahi leu tia min jummo a nahou u chule e. Tabanga min hou ding deilou leu nabol lou ding hi chule. Ipi hihen lang hijongle, kapa u tho mo sasa nahin tho jeh chun nachunga kipa thu kasei e. Aban teng kichuh them be lang hoitah in hin tho kit in. Atenga ahile, ana kihou kit u hite. Nahouna jeh chu, jummo a nahouna jeh chu sum deimat hipon, najummo u jeh uva chu aman jong jummo tho a nahin hou uve ti chu kahin seipeh nahi. Kei hin mi koimacha jong jummo tho a jong kahou nom lou, mi jong katam jong katam nom lou. Ahivanga nangho hin najon behseh uva ahile, kijah kit nong nangho hin mi huhnam ho kahin sah a, tinga le rapist community jong kahin sah u chu English pao va kihet tavang. Na umchan khu hou hou dinga nakilom u chu. Keiho hin ve tavang, keiho pasal ho hin nangho numei ho neocha ahoi kha lou pi chu, pang chunga khut alha lou. Numei jong atha ngai lou pi. Numei chu natha u hita jongle, numei tha chu kilom kit lou chu hi, ahita jongle, suhset gam tin eng alouva bol ho chu, rape ho chu bol da be leu chun ti ang chu koiman nahou nom lou diu hi a. Na umchan u val behseh a, ahuh mong, ajong mong, ajummo mong nahi leu tia na, nahou u hi chule e kihet them tavang. Ne, tuho tabang nangai nom lou lou, nami tia chu kipho lang. Tukal tabangin, um tapou te, gal bol le pharchang gal theng bol te, pasal that lai lai bou, that nu te nati peh le chun, tabang najah lou ding ta chu. O.